Mas Bro, hari ini kita mancing lagi. Casting tentunya ya. Mantap. Ini spot kita. Ya, gini-gini aja. Kita cuman berdua sama bosku. Semoga ada cintanya di sini. Oke, lanjut Mas Bro. Tadi ada penampakan di sini. Bah, njaluk iwake. Strike Mas Bro, one. Strike Mas Bro, one cast Mas Bro. Wuhui. One cast Mas Bro. Mas. Ini dia. Oh, preman Mas Bro. Ini dia. Nancap sempurna Mas Bro. Waduh. Kena matanya. Nggak berani kita rilis ini Mas Bro. Terpaksa ini. Oke, lanjut Mas Bro. Strike Mas Bro. Strike Mas Bro. Wuhui. Iya. Lumayan Mas Bro. Wis. Ini dia Mas Bro. Enggak habis Mas Bro, mantap. Nancap sempurna. Haha. Pak Bril, pindah sini aja. Tempatnya bagus. Susah. Mantap Mas Bro. Kita coba pakai spinner dari Babe Henda ACT. Mantap. Semoga ada cintanya.
Oh, apa ini Mas Bro? Langsung amis, mantap. Itu enggak habis Mas Bro. Nah, mantap. Ukuran yang segini ya, mantap mantap. Moncal coy. Coy. Moncal lur. Oke coy, kamera kita mati lagi, nggak kerekam. Lumayan buat ukurannya. Umpan pakai sablur, mantap. Kita taruh di kolam. Lumayan rezeki sore kan, geng. Coy. Opo iki lek? Iki apa lek? Spinnernya loh, iki loh. Amis. Ayo. Amis juga joranku. Lengkungan euy. Kaku. Kiwa elur Juga. mantap. Mantap. Piye lek rasane? Wih, mantap. Mantap. Jos. Ki entuk sitok, kae entuk sitok, wis genep. Aku wis mau isu. Amis.